Musanzwe muzi ko amazi ari ubuzima. Twese tuzirikana ko ubuze amazi ubuzima buba bugiye, kuko amazi atuma tugira isuku, agatuma tugira n'iterambere mu vy'amagara n'ivy'imibano. Ko mwiyumviriye kuduha amazi kwino shure ryacu kare hataraboneka amazi byaratugora, none ubu naho bo bumva inyota iri mu ishure biratworohera, turashobora nko gukoropa nk'amashure kare twagenda kugenda nko ku ruzi gutiza ivyombo, mugubu biratworohera cyane kuko amazi aba ari hafi yacu. Twari dufise ikibazo kinini c'amazi, tugiye kuvoma twavoma ku ruzi tukanywa amazi atabereye, ahubwo mbere twari tutunzwe n'Imana. Ndabasimiye cyane kuba mutwitaho mukiyumvira yuko mwoduha amazi ngaha kuri uno musozi wa Gasange. L'ouvrage Green Filter a été implanté à l'UTG Mutumba dans l'optique d'avoir un environnement sain. C'est un système de traitement des eaux usées, ainsi donc les eaux vannes et eaux ménagères. L'ouvrage Green Filter est composé d'une série de compartiments de l'amont à l'aval. En amont se trouvent des fosses de pré-traitement faites de regards et de fosses de collecte, suivies de fosses de traitement primaires faites de 4 compartiments communicatifs. En aval se trouvent les fosses de traitement secondaires faites de 3 canaux. À ce stade, l'eau évacuée est pure, sans effet négatif pour l'environnement et le lac. Ahantu twaje kuhakorera ari ahantu hagoye, hari imisozi itemba, hari amabuye, hari ibiti, hanyuma turahatunganya uko mwahabonye, gukare byarameneka bigateranya diregiteri n'abanyagihugu baba hepfo, amazi yarinjiramwe bigaca bimeneka, bigaca bigenda, bigaca bishikana no mu biyaga no mu nzuzi.